La liturgia de las horas, u oficio divino, es el conjunto de oraciones, salmos, antífonas, himnos, lecturas bíblicas que la Iglesia ora en determinados momentos de cada día. Es parte de la liturgia católica y, como tal, constituye con la Santa Misa la plegaria pública y oficial de la Iglesia, consagrando las horas al Señor, extendiendo la comunión con Cristo efectuada en el santo sacrificio de la misa. En Hora con el Corazón Radio, a la luz del Espíritu Santo, nos unimos en el rezo de la liturgia de las horas. Sábado 6 de enero del 2024, tiempo de Navidad, ciclo B, año par. Vísperas, oración de la tarde. Dios mío, ven en mi auxilio. Señor, date prisa en socorrerme. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Aleluya. Himno. Confiada mira la luz dorada que a ti hoy llega, Jerusalén. De tu Mesías ve la alborada sobre Belén. El mundo todo ve hoy gozoso la luz divina sobre Israel. La estrella muestra al prodigioso Rey Emmanuel. Ya los tres magos desde el oriente, la estrella viviendo, van de ellas en pos. Dan sus primicias de amor ferviente al niño Dios. Ofrenda de oro que es rey preclara. Incienso ofrece a Dios su olor. Predice mirra, muerte preclara. Pasión, dolor. La voz del Padre, Cristo, te llama su predilecto sobre el Jordán. Dios en los hombres hoy te proclama, valiente Juan. Virtud divina resplandecía del que del agua vino sacó, cuando el anuncio de Eucaristía Caná bebió. A darte gloria, Señor, invita la luz que al hombre viniste a dar. Luz que nos trae gloria infinita de amor sin par. Amén. El Rey de la Paz ha sido glorificado por encima de todos los reyes de la tierra. Antífona del Salmo 109. Oráculo del Señor a mi Señor, siéntate a mi derecha y haré de tus enemigos estrado de tus pies. Desde Sion extenderá el Señor el poder de tu cetro. Somete en la batalla a tus enemigos. Eres príncipe desde el día de tu nacimiento entre esplendores sagrados. Yo mismo te engendré como rocío antes de la aurora. El Señor lo ha jurado y no se arrepiente. Tú eres sacerdote eterno según el rito de Melquisedec. El Señor a tu derecha, el día de su ira, quebrantará a los reyes. En su camino beberá del torrente, por eso levantará la cabeza. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. El Rey de la Paz ha sido glorificado por encima de todos los reyes de la tierra. En las tinieblas brilla como una luz, el Señor es justo, clemente y compasivo. Antífona del Salmo 111. Dichoso quien teme al Señor y ama de corazón sus mandatos. Su linaje será poderoso en la tierra, la descendencia del justo será bendita. En su casa habrá riquezas y abundancia, su caridad es constante, sin falta. En las tinieblas brilla como una luz,
el que es justo, clemente y compasivo. Dichoso el que se apiada y presta, y administra rectamente sus asuntos. El justo jamás vacilará, su recuerdo será perpetuo. No temerá las malas noticias, su corazón está firme en el Señor. Su corazón está seguro, sin temor, hasta que vea derrotados a sus enemigos. Reparte limosna a los pobres, su caridad es constante, sin falta, y alzará la frente con dignidad. El malvado, al verlo, se irritará, rechinará los dientes hasta consumirse. La ambición del malvado fracasará. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. En las tinieblas brilla como una luz. El Señor es justo, clemente y compasivo. Vendrán todas las naciones y se postrarán en tu acatamiento, Señor. Antífona del Cántico del Libro del Apocalipsis, capítulo 15. Grandes y maravillosas son tus obras, Señor, Dios omnipotente. Justos y verdaderos tus caminos, oh Rey de los siglos. ¿Quién no temerá, Señor, y glorificará tu nombre? Porque tú solo eres santo, porque vendrán todas las naciones y se postrarán en tu acatamiento, porque tus juicios se hicieron manifiestos. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Vendrán todas las naciones y se postrarán en tu acatamiento, Señor. Lectura breve de la carta a Tito, capítulo 3, versículos 4 y 5. Ha aparecido la bondad de Dios nuestro Salvador y su amor al hombre, no por las obras de justicia que hayamos hecho nosotros, sino que según su propia misericordia nos ha salvado con el baño del segundo nacimiento y con la renovación del Espíritu Santo. Será la bendición de todos los pueblos. Será la bendición de todos los pueblos. Lo proclamarán dichoso todas las razas. Todos los pueblos. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Será la bendición de todos los pueblos. Veneremos este día santo, honrado con tres prodigios. Hoy la estrella condujo a los magos al pesebre. Hoy el agua se convirtió en vino en las bodas de Caná. Hoy Cristo fue bautizado por Juan en el Jordán para salvarnos. ¡Aleluya! Antífona del Cántico Evangélico de Zacarías, el Mesías y su precursor. Proclama mi alma la grandeza del Señor. Se alegra mi espíritu en Dios, mi Salvador, porque ha mirado la humillación de su esclava. Desde ahora me felicitarán todas las generaciones, porque el Poderoso ha hecho obras grandes por mí. Su nombre es santo, y su misericordia llega a sus fieles de generación en generación. Él hace proezas con su brazo, dispersa a los soberbios de corazón, derriba del trono a los poderosos y enaltece a los humildes. A los hambrientos los colma de bienes y a los ricos los despide vacíos. Auxilia a Israel su siervo, acordándose de la misericordia, como lo había prometido a nuestros padres, en favor de Abraham y su descendencia por siempre. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo. Como era en el principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Veneremos este día santo, honrado con tres prodigios.
Hoy la estrella condujo a los magos al pesebre. Hoy el agua se convirtió en vino en las bodas de Caná. Hoy Cristo fue bautizado por Juan en el Jordán para salvarnos. ¡Aleluya! Pereces, veneremos con grandísimo gozo a nuestro Salvador, que en este día fue adorado por los magos, y digámosle: ¡Salva, Señor, la vida de los pobres! ¡Oh, Rey de las naciones, que llamaste a los magos como primicia de los pueblos gentiles para que te adoraran, danos el espíritu de adoración y servicio! ¡Salva, Señor, la vida de los pobres! Rey de la gloria, que riges a tu pueblo con justicia, concede a los hombres paz abundante. ¡Salva, Señor, la vida de los pobres! Rey eterno, que subsistes por los siglos, haz que tu palabra penetre en nuestros corazones como la llovizna que empapa la tierra. ¡Salva, Señor, la vida de los pobres! Rey de justicia, que quieres librar al pobre que no tiene protector, ten piedad de los desgraciados y afligidos. ¡Salva, Señor, la vida de los pobres! Oh Señor, cuyo nombre es bendito por los siglos, haz partícipe a nuestros hermanos difuntos de las maravillas de tu salvación. ¡Salva, Señor, la vida de los pobres! Se pueden añadir algunas intenciones libres. ¡Salva, Señor, la vida de los pobres! Como hijos que somos de Dios, dirijámonos a nuestro Padre con la oración que Cristo nos enseñó. Pater noster, qui es in celis, santificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Oremos. Señor, tú que en este día revelaste a tu Hijo unigénito a los pueblos gentiles por medio de una estrella, concede a los que ya te conocemos por la fe poder contemplar un día cara a cara la hermosura infinita de tu gloria. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios por los siglos de los siglos. Amén. El Señor nos bendiga, nos guarde de todo mal y nos lleve a la vida eterna. Amén.